ပရိသတ်စီအရလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့မနက်မှတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးသူတောင်ဖြူသူရေးသားတဲ့တိုက်ဆက်ဆွေဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။မိုးအကုံဆောင်အကူမှုမြောက်ပြန်လေယူတို့ဟာတတုတ်တုတ်တိုက်ခတ်နေရဲ့။အေယာဝတီမြစ်ပြုံဖြတ်တိုက်လာတဲ့လေနုအေတို့ကြောင့်ဆောင်းဦးဟာပိုပြီးအသက်ဝင်လာတရား။နေဝင်တရောအချိန်တော့ဖြစ်နေကြစား။အအေးတက်တို့ကမင်းမှုကျင်လာပ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆန်ဖို့သူကဖို့ဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေကြတယ်။တနေ့တာတော့ရာထဲမှာအချိန်ကုန်ရတာမို့လာတာရဲ့ညတွေဟာသူတို့အတွက်အိမ်အလုပ်လုပ်ဖို့အကောင်းဆုံးအချိန်။ဘသူတွေပြရာခတ်ပြီးဘာတွေပဲလုပ်နေလုံးနေထိုးသူတွေနဲ့ဆန့်ကျင်စွာဝိုင်းဖွဲ့ထားနေကြတဲ့လူကြီးတအုပ်မှာတော့တစုံတစ်ခုမျောလင်းဆောင်စားရဲ့တိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်လွန်လာတယ်။ဦးမောင်စိန်တယောက်ရှင်ထဲကအဖို့မမျ
ထိန်တိန်အစီပြေးသွားမှာပါအဲ့လိုပဲပြောလာကြတာဒါနဲ့ဆိုတုံးခါရှိပြီအခုထိအစီမပြေးသေးဘူးဒါတော့လည်းဖဲတက်နိုင်ပါမလဲထိုးတရွာလုံးလည်းအားစုမတဲ့စူးစားပြီးလုပ်နေရပဲသူ့ဟာသူမအောင်မြင်တာတော့လူကြီးတွေစိတ်ညစ်မယ်ဆိုလည်းညစ်စရာမိမိတို့ရွာထိတ်လေးမှာသူများရွာရေလို့ကိုးကွယ်စရာစီရီမရှိရမို့စီရီလေးတစ်စုတည်ပါတယ်တည်တိုင်းအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ပြုတ်ပြကြနေရခုတခါနဲ့ဆိုတုံးခါရှ
ဟာဆရာလေးကြွပါဟဲ့မကျင်တဲ့ရှင်နှွေးကျောင်းအသက်ထက်ယူလာရင်ပြပြတလေဖျားခင်းသူဟာခင်းနေရာပေးသူဟာပေးကျိုးဆိုသူဟာကျိုးဆိုနဲ့စီဝေးဝဲလေးပြန်လဲအသက်ဝင်လာတယ်ဝိုင်းရှေ့ကအပေါ်အဖြူအောက်အဖြူဝတ်ဆောင်ဝတ်ထားတယ်တက်လဲပါအေးပဲလူတရားအေးအေးစိစိလမ်းဝင်လာတယ်ဒီကြည်ရမျက်နာနဲ့အေးချမ်းနဲ့အသွေးအပြင်တွေကညင်ရသူရှင်အေးချမ်းစီလာတယ်ကြွပါဆရာလေးကျုပ်တို့ဆရာလေးကို
ကလေးမလေးစရာလေးရဲ့တပိုင်းတစားစကားကြောင့်ဥမောင်စိတ်လည်းမနေနိုင်တော့ပဲအဲ့ဒီကလေးမလေးစရာလေးရဲ့တပိုင်းတစားစကားကြောင့်ဥမောင်စိတ်လည်းမနေနိုင်တော့ပဲအဲ့ကလေးမဘာဖြစ်လို့လဲစရာလေးအဲ့ဒီကလေးမလေးကအခုတည်းမဲ့ဖေးရမှာစောင့်ရမယ်အုပ်ဆက်ဆောင်လေးပဲဟမ်ဟင်ဟိုအဲ့ကလေးမလေးကဟုတ်လားစရာလေးဟုတ်တယ်ဦးကြီးတို့အဲ့ကလေးမလေးအသက် 23နှစ်အရွယ်ရောင်းတေးလိုက်မယ်သူတေးပြီးဒီဖျားတဲ့ပင်ကျုပ်လဲတေးလိုက်မယ်ဘလို့မဟုတ်တာအင်းတကယ်တော့ကျုပ်ကအခုတည်းမဲ့ဖျားရဲ့တိုက်ချုပ်တယောက်ပဲဒီနေရာအခုမှဖျားတဲ့တာမဟုတ်ဘူးရှေးအရင်ကဖျားရှိခဲ့တယ်ပြုတ်ပြင်မဲ့သူမရှိတော့ပျက်စီးသွားပြီအခုရွာဖြစ်တော့စေရော်နေရာကိုလူတွေအိတ်ဆောက်ကြမှာဆိုလို့ကျုပ်တို့ကတာတနာပြုရအောင်ပြန်လာကြတာ ကျုပ်တို့ကဒီဖရာရဲ့အနှွေတွေပါပဲဟာဆရာလေးရေလူကြီးတွေအားလုံးစိတ်မကောင်းဖြစ်သွားတာမို့မျက်နှာတွေလည်းညှိုးနှဲသွားကြတယ်ဆရာလေးဖေးွားလာလဲသူတို့မသိသူတို့သိတာဆရာလေးဒီရွာရောက်တရာရွာသူရွာသားတွေကိုစိတ်ကူပေးတယ်ဆုံးအတိုက်ပျော့ကအတိုက်တူနိုင်နေနိုင်အမြဲတမ်းအဖြူဝတ်ဆောင်ပဲဝတ်ပြီးရှစ်ပါးတိလာကိုထိန်းတယ်ပတိစိတ်တရားထိုင်တယ်ရိုးသေးတမှုနဲ့တရွာလုံးကဆရာလေးဆရာလေးလို့ခေ
ဖျားလေးပါတေမဲလို့တည်လိုက်တဲ့ကဖျားလဲတဲခြင်းဆရာလေးကိုလည်းတေမှာဆိုတာကြောင့်အဲ့ဒါဆိုရင်လည်းဗျာကျုပ်တို့ဖျားမတဲတော့ပဲ။အိုးဘလို့ပြောလိုက်တာလဲဖာကြီးကျုပ်တို့ရောက်လာတဲ့ရွယ်ချက်ကဒီဖျားတဲဖို့ဒီဖျားမျိုးစောက်ရှောက်ဖို့လေ။လာမဝမ်းမနေပါနဲ့ဗျာဒါကျုပ်ရဲ့တောင်းဝင်မှာ
ဒီစီတိုင်နိုင်မှုအခုလိုဒီတရွာလုံးကအားကျုံးမဲ့တဲ့ကုညီရောပဲကျုပ်ဝမ်းတာလာပါပြီခမရတို့အားလုံးကျုပ်ကိုကုညီပြီးပါရမီဖြည့်နေကြတာပါဘာမှစိတ်မကောင်းမဖြစ်ကြနဲ့ဆရာလေးရဲ့စကားကြောင့်ဘသူမှဘာမှမပြောတော့ပဲအတွေးကိုစီနဲ့ညိတ်သက်သွားကြတယ်ရက်ကိုလာစားလာကိုနှစ်စားပြီးမိသေးလေးအသက်ဆက်တုံးနဲ့ရောက်လာပြီတညပါအကြောင်းပြချက်မှမရှိပဲမိသေးလေးလူလောကရောစွန့်ခွာသွားတယ် မိသေးဆုံးမိနောက်တနေ့ဆရာလေးခေါင်းဆောင်ပြီးရွာသူရွာသားတွေအားလုံးရွာဦးစိတ်လေးကိုစတင်တိဆောက်လိုက်တယ်စေရော်ထီးတော်တင်လို့ပြည့်နေဆရာလေးလည်းမိမိတို့ရွာလေးကိုအပီးအပိုင်စုတ်ခွာသွားလေတော့တယ်ထုံးတင်ငန်ဖြူဖြူပွပွနဲ့ရွာဦးစိတ်လေးဟာကြီးညိုစရာကောင်းတယ်လို့လွမ်းမောပွေရလဲကောင်းလွန်လာတယ်စေရော်လေးမှာရှေတော်ကစီမီကပန်းကပ်ပြီးတိုင်းဖရာတက်ကတဖြစ်လဲတိုက်ချုပ်ဆရာလေးနဲ့ အုပ်ဆက်ဆောင်မှလည်းမိတေကိုရွာသူရွာသားတွေကအခုထိအမျှဝင်နေစေအမျှဝေရဲ့အခါတိုင်းစေရော်လေးစီကဆဲလဲတဲ့လေးတွေကစီးကျက်နေနေတတရာထွက်ပေါ်လာတဲ့မြင်မှုတိုက်ချုံနဲ့တိုင်နှင်းရှင်အပေါ်ရဲ့တာရုခေါ်တယ်လို့ထင်နေကြတယ်။အရာဝတီမြင့်ပြင်ကျဲကိုဖျက်လျက်လေနူအေးတို့ကတုံတုံတိုက်ခိုက်နေရဲ့မြစ်ကန်းနာပေးမေးတင်ထားတဲ့ရွာလေးရဲ့ရွာဦးစိတ်လေးမှာညနေတိုင်းသူတရားတော်ထိုင်လေးရှိတယ်လို့
တရားထိုင်ရှုမှတ်မှုကိုဖြုတ်ပြီးဖယောင်းဝေဖြေးလိုက်တယ်လွမ်းစက်ကြီးလေးကတော့နေပူချင်းမိုးရွာခြင်းတွေကြောင့်တုံလုံးမှုမရှိဆဲလဲတဲ့လွင်လင်းလေးနဲ့ပကတိတာယာနေရဲ့အော်ခုဆိုပါလို့လို့နဲ့မောင်စိန်ဆိုတဲ့ကျုပ်တော်ဘာကြီးမောင်စိန်လို့အခေါ်ခံရတဲ့အွယ်ရောက်နေပါလားဘလောက်ပဲနှစ်တွေကြာညာကြာညာကျုပ်ရဲ့ဆရာလေးကိုတော့မမေ့နိုင်ဘူးမာယူရဲ့ဆန်လာတဲ့ကျုပ်ကိုလမ်းမယောင်
ဟိုဘက်ရွာပြန်လာတာမဟုတ်စင်ရလာပြန်အိမ်နဲ့ဝင်မအောင်မဝင်တော့ပါဘူးကွာနောက်မှပဲလာခဲ့မယ်ကျုပ်အိမ်မှာဝတ်သားချက်တယ်စားပြီးမှပြန်ပါလားမဟုတ်တာအားနာစရာကြီးပါအားနာစရာရှိလေအချင်းချင်းနေပဲဟာမကျင်တဲ့ရင်ထမင်းပွဲပြင်ကွာဧည့်သည်ပါလာရင်လာကိုထုံးလာကိုမောင်စိန်ကတော့လုတ်ပြီးစားတငယ်ချင်းထဲစားနော်တော်ပါပြီကွာစားကောင်းကောင်းနဲ့စားလို့ရလဲကွာခုချိန်လောက်ဆိုရင်မင်းအမငါ့ကိုစောင့်န
ဟာငါလည်းပါဆိုင်လို့လည်းမိမရဘာလို့မဆိုင်ရမှာလဲတော်ပဲဧည့်တဲ့ခေါ်လာလေရှိသမျှဟင်းနဲ့တော်ဧည့်တဲ့ကြွေးလိုက်တာတကယ်တော့အိမ်မှာဟင်းကောင်းမချက်ရဘူးချက်တာနဲ့အိမ်ရှိထွက်ပြီးဧည့်တဲ့မျောတော့တာပဲတော်ပါတော့မိမရဟိုကကြားတော်မကောင်းဘာကူးမှမကောင်းပါဘူးလေအခုတော့သားတွေအတွက်ဟင်းကမရှိတော့ဘူးလေစားရပါစီတော့ဆိုပြီးမရှိရှိမဲ့လေးနဲ့ဝေးလာပါတယ်မိသားစုကြမစားရအောင် သူ့ဧည့်တဲ့နယ်ပဲပြီးသွားတယ်။မိမပြောလဲပြောချင်းစရာပဲ။ကို့အပြင်နဲ့ကို့ဆိုတော့ဘာမှပြန်မပြောတော့ဘူး။အဲ့ဒီအချိန်မှာမောင်စိန်တို့ဘာတွေလုပ်နေကြလဲဆိုပြီးဆရာလေးရောက်လာတယ်။ဟာဆရာလေးပါလား။ကြောက်ပါဆရာလေးကြောက်ပါ။မက်တင်စိန်အဖန်ရည်လေးလုပ်ပါဦး။မိသားစုတွေဘာတွေဖြစ်ကြတာတော့ရံဖြစ်ကြပြန်ပြီလား။ရံဖြစ်ရင်လက်ပိတ်။ရံမဖြစ်နဲ့လို့ပြောထားရလေ။ ကျုပ်လည်းတနက်တည်းများရှောင်းမာတယ်တော့ဆရာလေးတပည့်ကလွန်အားကြီးလုံးလို့ပါမပြောချင်ပါဘူးဆရာလေးရွာထဲမယ်လေဝတ်ပေါ်တယ်ဆိုလို့သူတို့စားရပါစေဆိုပြီးမရှိရှိမဲ့ပတ်စံလေးနဲ့ဝယ်ပြီးချက်ကြည့်တယ်သူကဧည့်တဲ့ခေါ်လာလေအခုကျုပ်မပြောနဲ့ကလေးတွေတော့စားဖို့မရှိတော့ဘူးပြောရင်ကျုပ်ကတွန့်တူတယ်ဖြစ်အောင်မယ်ပတ်စံလည်းသူများတွေရှာတယ်လို့မရှာနိုင်ဘူးငါလည်းရှာတာပဲကွာတပြည့်တောက်တောက်လုံး
ထမင်းမငတ်ဘူးလို့ပြောတယ်။တော်ကတော့ပိုက်သွားချပါဆိုလဲသူများတွေတောင်ငားရလာတယ်။တော်ဘာမှမရအောင်။ကဲတော်ကြပါတော့မောင်စင်းမင်းစီငါတပည့်လေးနှကောင်အပ်ထားခဲ့မယ်။သူတို့မင်းထိန်တာမင်းကအကုတို့လုံးနဲ့အကျိုးမပေးဘူး။အကုတို့တွေမလုံးနဲ့။
Ngaba di la lo out, eh? May no sabo, pama puzamalu, balule. Hoke siali, jole pasaya out alo daba, a good old loading melo chimau. Hopi, shop, di dogu in a quill shoot ha, erang at the penny obe. The yaw got tainy yet, now the yaw got paley. May no midazo, so shall be lame. A deca is at our messy manga aluyara. Dinia sabi, may ngaba di la lo out, eh? A good old loading it, a tamamuine. Dala Ho, ho, kissiali. Say a little piano bioeluda. Do be it the yen a gong by a joke you should like that. Lua cuts out jowe. Eh, me a pin doy, drun a gong, corda. Joke you, tense you opium maveta. Ain't ten emma doing it. Me a jotanio, winning on nabiayame. Debia, me no don. Debia, pay out we are with Sadra. Not darome. Mount Saint Lay, say a little chanwati like booby like that. Sialia, don't it ding on a biayame da bure, pamale. Mayan a gua, de sagamiave. Sagamia lomni, eh? Tinidra samoya deu. Era at that hava gua, payabani no enibi, lay lao. Metzin saying lay, payabano tabi is you. Mili dima gumau say, Dima, we ain't got a biado, payan yong you o ama. Kamegan and tazi lido, hoba, we ain't got a bia. Tinka de biao, paya benwe, de biaro, eh, a dosi ebe. The new payano you oga, tinka na biayani ro, mitazule, chow le lie. Mao say, pay domlu ro ha. A jili in liabu, pajio. Nimba diar huba yu adore, canasau. Shot di macunsa, a pay dao. Nino mitazui, can go na he, say alian inu, tita ha. Tilu babia, togale, tila long, tenyarabo. Malueu, Dijare tope dada, Hunagan le cordoya dia. Jolo mamma sondi, Tenshi up, quay hound and quay udanua, soon ye lie. Hey gone, tainy ne pili, Ninyan is angua, quay you shall summon ye. All I mamma ne doare. Diganiale quay drink da asa jara. Shuare do and quay the season ye. Shua duria, quayama cordare. Pare, the yam we mouse in it. Babe bibi, let him a sumi sami, winning ali shilaro. Midasu and Avedwe, a season tire or mavo. Dear Balo and Gomle, so we may man it die me arabo. Gomau say, so do let him, Willie and Ned's sumi be suro, di die ties animesa, the cooly loy macaula. Gale sinsania, Balo and Gomle, so we. Eraso, so do, bikely way macaula, to marrying Arta Ayasurabe. Nama Akudo Lori, Lolo Miara. Odo, go long my pita janiave, Dumyanga sale janiao. Equa, erasule, by way jarabo. A lune, by lay way beo. May my, Sammy young ato pantigine, di by lila ugamagam dia. Do dozine dolly, dole lime. Limianio, lily lobby, the tinly de in a twilight. Nile lay out, pionzo. Amelico mouse, eh? Me. Sully Madao Bamada, meets a dama by a libo ma, nay in tie, by got me talana. Bababi, Nile Kawima, Palau Beshi Nelala, me and Nay Madore, bite the tail on Gondoyo, Dor the Abo, Leo Bamalanu, Langluara Luri Bamadao. Era nebe Limianiao, Sapia Lepianet, Piana Giarore. Palulo Damle Kumase, so do by me long bigger, Tinga Nabiala Miaro, she a personally go nome. Era dot di lamelon lo pitali. Dumyao nga ba surao. Guran we pana o. May let a lodu loba libio. Dogwa nga sea lisi dwala ome. A lune, singing in it, sea lisi twalage. Sea lisi lay yao yo. Mouse, a good old logo shang ba soma. Nga penya ilu. Jung ma ba sea li, jugu quin loba. Pippi maro peta namele. Dilu lo, may a date hang win ila. How when I marry Siali? E Erasu me Salon Biobian got out Jaremala. But did the Sigua? Now beat the Losa. The bedroom two talas yame, Palule, means you nina. Shall look by me Siali. Tasso me piano, Tina sassy dog. A lune ain't yaw dog. Go mouse, eh? Manapia dress, same as she o, Palulo damne. Todo a luti remo, Massava knees of Nina, eh? Dodania Gajama mobu. Tumyasia cheat her ariale, piamasayadiro. Tabiole matitino. Equang, I let a data winia. Tininesu not a papi. Kuti pama lem a tuta deu.
A day time where I go money, Manapia lowly valley shabby low poo. Emily door. Sagano saw on my biola yaw, pipe up your jala yaza, medicine they lent on tartan idea. Papita le mema. Now lay that door. So pipe up, pipe your jala lemadu. Mesa, a toll it a tope. Me darimia saw in a pila dala. A pop your jala o. Dor daria ain't no my sonia. Ha, mema ye. Timajisan, pavi lelu. ทิ้งหารีดอกูมองเซยเจ้าตัวพยายามมาละดอกพาไปเปียเปียอึดแท้อ้อมเนี่ยตั้วบีบ่ฮ่าอ้องล่ะชงลีรีอัญญาอีบาล่ะกว่าโหดเด้มองเซยติตะคาปอกตาต้าญะเลยกว่าเจ้ากูตะสงลอกเปลี่ยนยอมมาล่ะจ่มมวยจินลูเมมวยจินเลยส่วนงาไปไล่บ่แม้ตะนี้ยอมัดจินเตยงาหูบ่ยว่าอลู่ตั้วละเอาแม้ชงลีรีอสาจ้วยละเอาเนาะเตชาเลยคยุซะเอา จุดที่ไปต่อตัวมาต่อเสมาลูเชนเนสก้าสามีพี่สาตอบีอันเนี่ยเอ็งจะเปลี่ยนอะไรเอ็งเชื่อยาวขานีมาเชนเนี่ยนี่คุยเท่ากับตู้เชดีมีเดี๋ยวถอดตัวเดี๋ยวเชนเนี่ยนี่ลุ้นอะไรแค่เดี๋ยวว่าเชื่อหน้าจ้าละเอชอมยันตัวลูกบ่ฮะไม่จริงเลยพับพี่ตาเราฮะกูมองเส้นที่มาจีบเอาหูคุยเลยชงลิลิ่วไกลตัวเลยดอชงลิลิ่วมาตัวอันเนี่ยมาไม่รู้ดอกเองฮะกว่าที่คุย เนี่ยลงในบ้านมันมีหน่อไปเอ็งเทียมมาทุ่งได้เงาจีนเราดาวเสวีคุยหน้ากูปีไหลตัวเลยเลี้ยงไว้ในเลี้ยงเอาเสียหนี้อากงปีเนี่ยคุยที่เรากูแค่เนี่ยจะอาทุ่งได้ไรด่ะที่กางเลี้ยจ้าตัวเราบ่หน้าปีตัวบีปลาไหลด่านเนี่ยข้าวอายาไปอ่ะเช็ดชาไหลตัวเลยคุยเสียเป็นทัวร์ไหลตัวเรียเชื่อเป็นมาช่วยลูกตู้ตะปีอันเนี่ยเสจูจ้าตัวบีบ้านมันไม่ตีรอบี เมาเซนคุยแต่เดี๋ยวเมาเซนคุยแต่เดี๋ยวเนี่ยสักจีจูจ้าบีอายุเดียวลูกกูเนี่ยไม่กูขอเองชัวร์เลยแต่ช่างไรเมาเซนนะประตูมันไม่เกยจ้าภาษาการเนี่ยเมาเซนคุยแต่เดี๋ยวสุบีจะจุดดูอยู่ไรเล่นดาพี่ตัวจีบีไม่จริงเลยปลาลูกปากกันยังไม่ตีอ่ะมูเสียลีสิวปีลาเกยเลยเสียลีลูกบ่าวเสียลีเกยบ่าวหูมากูเมาเซนลีหูพับพี่มันเลยไม่ตีอยู่ชัวร์เลยเล่นมาไล่เข้าไปเสียลีเอ เสียลีเลยเสียลุยเสียวิทัลไลลาเกะเมาเซนตัดทิ้งท่าเซนเสียลีตื่นจากรอเมาเซนมอจีบีแล้วมาบอกอายุจูบีเลยจ้าตัวเฮ้ยเก่าหนีลาเซนเมาเซนเอาเอเน่ตัวไปเซนที่ออกมาจีเน่ตัวเลยตัดทิ้งเปลี่ยนเวลาไปเอเน่ไว้แต่ลาจ้าเสียลีเลยเชื่อตั้งแต่ขั้วกูดามีแม่มีเจ้าว่ากูได้เจ้าว่ากูกูบอกเพียงไปไล่ดอมาเมาเซนตัดทิ้งเปลี่ยนเลยไล่ไม่ไล่ด่าเมาเซนเอ ตีล่าลองเทมาสัวมาคุยแต่ยายลูกไม่แน่กว่าเมนตีลูกไม่ปองเนี่ยเราไม่พิบ่าวกว่างาอากูเคยจะคุยทัศน์เสียชีเปลวเลยเสียเลยแต่นูบิวปะกูเกย์สาลีชีลูกเช่นไหนเมื่อสุดเจ้าเล่ไล่เช่นมาเลยเสียเลยเอริมาเจ้าอเมริกาเลยชีไล่เช่นเอสุดเลยไล่เคบอกว่ามันได้เพียงมันเนี่ยสาทัวจาระบอกอ๋อนาวบีเมียเทนี่เนี่ยเพลย์ลีบ่าวข้อเกย์ตู้ปันชีสีเปลี่ยนปู่ยามเอง โฮยาวจอมันด้วยอาจารย์วิสุรศักดิ์วิเลี้ยเปียวลูกมะกอตู้ตะเพียงเสียลีเปียญญาอสวนวิเสกุเรตุยจงนิวตุลุริเสวินสาจ่ายจีโลเนี่ยมาเปียงเงินมาใจกระลงบนพยายุตั้วผู้จาระบ่พยายะเอชิเป็นมุกกันในทวายเอียวดีมีจีญญาอเจยโฮปะแกจีปะแกปะปะลีเวมีอะไรตองจีตะคู่อะไรนี่เลยเรามาท้องเนี่ยลีกองลีตันเลยชูยิงชูเลยกู้จินาเนี่ยมีพักกูเช่าลาไล่เด ไอ้หมาเนี่ยจะตนาตะคุซาตุยรอราเวเมาเซยฮะอโกทงเยจิโตเปียเนี่ยบาเพลาเหรออัตตะบะกะเมียวลายจ้องผ่าวอีกว่าทีน้ายังมาผ่าวชี้จะจูจ่าตั้วลูเชงเอาเดตุดีเล่าปอเนี่ยไม่เสียจ้าวลาเปียเสบาเลยกว่าประตูมาเสียเมียลูมันได้กระเรียเสียเนียกว่ากูเนี่ยเนี่ยเอาซาวนี่วิมูช่องเอเซมะปี้รอหูกว่ามินดิยะได้เมจีเนียจ้างเลยจ้างเลยเมาเซยลุบปากว่ามินเสียลูเปียวไปบาเนเนเรากูหนีบาลู เสียลี่อาจจะกู้เลี้ยงในเส้นสายนี้บ่ไหมจะเอาหนีมาเมนูกระโดดเว็บเพียงจ้าอู้เชียงอยู่ตัวเลยป้าไปสิอู้เชียงอยู่เป็นยังไหมตีชาลูกจ้าล่ะอากงปีบ้าไปน้องเวงบุญนักกระโดดลุยลาเสียลี่เสียลี่อาจกระโดดเว็บอยู่ลุยอัจฉริยะมั่งสิตีชาเสียบีมาทีนี้อาจจะวันนี้ตัดสายตัวเวงลาไปสิไปลุยอันนั้นเชื่อมามาชี้เสียงาเสียอันเมนูเปล่าเสียลี่อาจสกัดแต่โซ่พิงกันเองสู้มาเสียสิลุยตัวเลย Peluani pelu, boleh cari jauh tu alam itu. Tu akan siapa lihat?
Okay, kuwin lara pepo gule, tibiazi. Nga ushin ibe, may no pakeza shilu ngao korale. May mariaro, teyautam yo peinane, to tunisane, pama me lumiarobe. May no ngao pele pindire, show le meo dita hola. Share, meo dia do it dita. Me down si biame. Nga si ro me downi, a kutase yausi. Gumi long go round meo jimmy. Dia doi, an other day. I made it any truckle jarry. So, so, right, ding in yam yi ha. May you nice ya got out, line with a lay like tallie. Dee malone, jump how long ye lay. Ho looty lane, piao sanny oi. Dee tap bovy tooth and ah. Me tear me jarry all than we. Gombo, lady like dog. Could all well cheer the pen and name me. A dowie the sussat don't ye. Ushin win boony do. Me down in it, she ill lady ne. How may you need three? Me down see yame. Dee jasu be, but I got your labio. Lua le puebone, cotalae, mauseo. Aloa, wear me down my diary. Madolo, jina bao, called I, blue lo bamle. Dilonia ma to come up, me down me buredra. Alo tailor go die. See a little lemony da robe. About ushin you, alo goza, jogabe, down my barabia. About bin like dale, jogabe. A good aloa le yoti jababe. ดาจอกเปียวมาสู่มาชิขึ้นลุไปบาลุทับปีต้อมมาใหม่เมียป้าเจ้าจอกง่าขอราโรอัตถะอัญญาณีอป้าบายเนเนบกูเตต้อมะจ้วงผ่องยาดีเนี่ยมาผ่องจีจูชีได้จาบิแกนและกะลุเมียเสลละถั่วลุเมียผิดนี่บายเอ้อกูนี่ไปบ่บาจูจ่าเนี่ยง่าเปะเมเมียสิยาฮุนะกองง่าเนเทลายเอ้องง่าตะเป่บิเสียลีเลไถ่นี่เนเพลีเตยเนกองต้อมแม่ตีรามู About the berries of Piacor Daba. Zole threw it by shoe, Sonia. Gaumi, may no power take the dema, a shoe, she 20, don't the dine she. Do the dema sing or be shaggy. Do let a chain swim need away. Don't pound this hardy light or to do jaja. Dine the long at Dumianema dube. Shoe, she 20, do like damo. Dine out the deal, she let time me to be sing like doy. Dribby, ya dribby. Two zen agua, narutamanello. Tina Marisha Matube. Palu Kuma. E. Menu Gone Mujubi. Dipiasi ma Bokuyari Bionilu, Tankalida. Nadwarome. La, Tainine Pili. Biole Bio Leta Dore Mouse, why ma dabi? Sialia, she mail dabi, pian lido. Mouse the dialai. Mouse bin a luri wanyo, shedane kamekane tabi. Sialu laisha lide. Da gombo dabi, pian doaro duyamu. Nagani, a me pila yarabo. Tuzana, let him a mega in hare, taining it pili yegusa, joguili naquiam shiro. Mouse, tat tat, me a piazin ama, the town of Benade. Shri o do be you like. But do my mamma pionino, ta qua. Be nani no near than thou, nilon pretty like de. Mau de bao, a mammaniaba. Kuma son and I be she dear. Pian o me so be pian a like de. Elune, no nay allow jarro. I'll say, Tagua, did a cow door, not down on the lame. Do di gua, but do mamma con it, ta ta. Eighteen mood in a tatan like day. Be na, mayma, no lavi. Go mouse, papilule. Pama me pipa, gua, eight dog, elune, no don't ya allow jarrole, di lube. Elune, mana molino. Matin de no mouse, no, pari loni arrow. Oh, a ye machine bala. Lali ain't bon. Neighbor, don't me malu. Nido ain't a ho hali na gali, pay out dale. Paylin a taily sula. Mausole a canyani na taunia. Sasurane and ye galonane. Do thou a canyani. Hook out tenio paylido. May no a macone, dollies, eh? May no a meda jimalure. He he metine, napia nomino. Now mabe la rometilla. Tell dollar and a pidore a ye same jibi, she layara. Oo na lu. Doalet or Mahodai, Palu shop your layale. Ha, Timmy Maya, Sasunono. Huna gong machiro di, Piamam ho. Pay out dole pale mioma. Kurom a miro, eo. Now the bell out jarro, a maga tamede. Hey gong mouse, eh? Did the car now so mega? Tell an loud on the lame. Manapia the cow die, doatu. Did the car mamma doing or meal pay or mamma beetle? Mean the out head honor, a palm a cornet. Sialia tamurizu, day nina, to see a guni da o mazobi, manamolinane, siali si twalagere. Siali. Kaya bianode jalo twalara.
ดีโลเสียเลยอ่ะเสียเลยถอดตัวลงนั่งยานี่สาบีเจ้าเอ็มมาดาบยาหน้ายาช้าเด็กค่ะต้องยาช้าเด็กค่ะสุดเลยเว้ยประตูแม่เลยไม่ตีเบาบยาแม่น่าเลยไม่เหนียวเสียเลยลูกเว้ยวิ่งผิวเส้นเจนเลยลูกเดียวก็เจ้ากูช่วยอุดดูข้างลูกบยาฮะไอ้เราไม่ต้องมาดูละอ่าเสียเลยอะไรเจ้าเดียวแต่ยาตะกาวิตัวดูข้างนะมาดูเย่เบาบยาเพนี่อาโมลูรอเจ้าเอ็งอาพยาเส้นเอาเมื่อกว่ากูเอ็งอาพยาเส้นเอามาตัวเย่ลูกเจ้าจะไหลด่ะ กูเอ็งอาพยาเส้นเอามาตัวเย่ลูกเจ้าจะไหลด่ะกูเจ้าทำมาเดียบยาชัวร์เลยอะไม่จีบอีกเอามาหน้าตะกางตัวดูเลยประตูมาอพอคอมลานเนี่ยคอลายอพยาบอลเลยไหมตัดดีท้าเลยจีดข้าเอาส่งมาเดียบยาไอ้เราเจ้าไปรู้เรื่องอะไรเสียเลยเดี๋ยวเธอเลยมาตัวเย่ลูกบยาไอ้กว่าไม่เดี๋ยวเธอมาตัวเย่หรอกงาไล่เข็มไม่เลยดูบุปผาดูรูปผาดูเปลี่ยนนะงาเลสีเส้นจารีสีเส้นหามไม่ประตูมาเราไม่เปลี่ยนเนาะเสียชาบาเสียเลยไอ้เราสุดจบเปลี่
Majibinale, Beronia Bonilemadio. A digi opinia. Sealia memo, Siri Tabiane, Sabi do kindorabe. Delano anesero, do laia, be man like da. Dilone, do la like da. Baudune, me out here a madacune, till I meet them, dalaiae. Dane, do matica, be now I be do like da. Ho, bolavi. Siali, Uzi delome ya, me ui. E do matisine. Pinam you peta, hobila. Dioso donia, malu yabi. Maya hoba drink no kama, nati baga mame. Didn't it don't call me, oh malida. Drink hainale yaw. Hey, era baturido, mouse nobala, barilone taro. Ha, doba bibia. Nyata gong yaw, sasuit toshu yet deli tayo. Drink no cana yawne, oh ya. Ogani, dear yoga, sweet ala de loo. Tulan tulan at them baby tadayo. Nathaniel Majibin Yale, Monai Dani de la Mayare, Libyan with Dila Lida. A pin out got Mane Tabi Yare. Habia, come out, so dame. Go yam hobene, Lassa Sure Mayma. Mouse, say Tazen. Go Namatilo Mayara, say Shores Emma. Do the Lilo, may shoot up the Yamam Hoda. Go a Alma, a Piamashiba Usura, may Maduke in it. Kura Padanai Male. Go Tiny Gogan, look about her like Hobila. Kura Pama Madanai know. O a pony way yalide. Oh, a belaudi lelula mamine. Me dazu tamis away comoa, hinquadu, a pony be pona. Marine son piazza, jardin yadide, a poor year than are you, so show liare. A gaysari bilu, a kale lama, shaw uzi de bilu, sealile, so qua dogere. Dua diseria taitogo, dua taiselli, hota tena, jartigani, eawati misego duati, meaning the sail out doyabe me. A cook can marry Puniamo, Nizoa, Serena Ganibi. Now the car can barbu, Tise lip lulu pamele, Tise lim the tape again, Shuali et Siniale, so is ya a shake on navy. Pavibi, Siali shini is with Tise liuro. Attachin is it a doddry, Piki Sitine. Belu a tire in a zozo, Akoya is Sialia, Pina ma navy, Kunigea. Kuro, the yaute to Tagabi. Oh, do a go, Matagele, the Ninima. Go a tu zo kind doyama, damadabe mahola. Pawai and ni wins a meowkin tiro, siali shini is ready si liu. Talage umaba. Then the other guido, bendu itaya umabo. Kuro, ni ye kebi ono siali ye. Ni ye kebi ono. Dinimna matin sabito is a lenu nasi bizarre brita alo jisu tamare, brita yalome, mingla shi and ni ye lipia position.